Baba? Baba! Baba! Babam kaza yapmış! Anne babam! Anne babam ölmesin lütfen! Baba! Anne babam ölmesin lütfen! Baba! Baba! Hastalar hazır mı? Evet hocam. Hazır mısın? Sizin ameliyata girmeye hazırım hocam. Benimle ameliyata girmeyeceksin. Nasıl yani? Kenan Hoca İstanbul dışındaymış. Başka bir cerrahta gönderemiyorlar. Tabii ben de 2 ameliyata birden giremeyeceğime göre bir tanesine sen gireceksin. Beni uygun gördünüz yani. Görmeyip ne yapacağım? Başka biri mi var? Yavaş yavaş parmaklarını koparacaksın. Hakan hocam, ameliyathane hazır, sizi bekliyoruz. Tamam. Ben kalp tamponatı ameliyatına gireceğim. Sen de hazırlığını yaptın, ameliyata gireceksin. Tamam hocam. Ha bana bak. Leyla Avcı'nın operasyonunda yaptığın gibi uyuyakalma ha. Evet arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Neşter. Sternum testeresi. Uzun pens. Sternum ekartör. Neşter. Bu KY kulübü ne demek? Kanseri Yenenler Kulübü demek. Bisiklet grubundaki kişiler bu kulübün de üyeleri. Ya iyi de memur bey, yani bu şimdi mi haber verilir ya? Şimdiye kadar size bu bilgiyi vermediler mi? Benim bildiğim verilmedi. Bir dakika, bu ameliyatta olan Hasan Yaman adlı hastanın bir kanser geçmişi. Karaciğer kanseri. Uzun yıllar kemoterapi görmüştü. Sonunda iyileşti ama başımıza bu kaza geldi. Karaciğer. Ömer hocam. Affedersiniz, pardon, Ömer hocam. Aspirasyon. İyi gidiyoruz. Her şey yolunda. Retraktör. Penset makas. Aspirasyon. Kanamayı buldum. Çekebilirsin. Şanslıymış. Ana damarlardan hiçbir hasar görmemiş. Dikelim bitirelim şu işi. Hadi bakalım dikiş. Kes. Kes. Odaklan. Kes. Ya açın şu telefonu arkadaş, telefonu açın, telefonu. Duymuyor musunuz? Telefon çalıyor ya. Telefonu açın, telefonu. Hakan hocam,
İhsan Bey kapıda bir şeyler söylemeye çalışıyor. Kes. Açın telefonu aç. Ya Hakan hocam senin şu inadın var ya beni öldürecek ya. İlla beni oraya getireceksin ya. Telefon. Kes. Arkadaş telefon çalıyor. Niye açmıyorsunuz ya? Ya önemli bir şey olmasa ben sizi arar mıyım telefonla Hakan hocam lütfen ya. Bundan daha önemli ne olabilir İhsan? Yan odadaki ameliyat da önemli. O da acil yani mesela. O zaman yan odaya git. Niye buraya geliyorsun? Hocam yan odadaki hastanın karaciğer kanseri geçmişi varmış. Ne olmuş yani? Kes. İşte Ömer Hoca tam da bu yüzden geldi buraya, Gümüşok'tan. Hastanın karaciğer kanseri ameliyatından sonra kovmuşlar onu. Yani yollamışlar diyelim. Dosyasına baktım oradan biliyorum hocam. Git bak bakalım dışarıdan durum neymiş. Tamam hocam. Kes. Nereden geliyor bu kan? Kanama yoğunlaştı. Kanın geldiği yeri göremiyorum. Bu rüptür karaciğer kanseri. Ömer Hoca iyi misiniz? Ömer Hoca kanamayı durdurmalıyız. Ömer hocam. Rica ediyorum toparlar mısınız kendinizi Ömer Hoca? Aspirasyon. Göğüs boşluğunda da kanama var. Damar içi pıhtılaşmaya neden olabilir. Makas. Makas. Ölüm saati 14:20. Ömer hocam ne yaptı ya? Ömer Hoca, ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Yapamam. Ben bu kanamayı durduramam. Bu durmaz. Ben biliyorum. Bu hastaya müdahale edecek olan kişi sizsiniz Ömer Hoca. Bu hastayı kurtaracak olan sizsiniz. Ömer hocam. Ne yapıyorsun sen? Anne, babam ne zaman gelecek? Kötü bir şey olmuyordur değil mi? Yok kızım. Düşünme sen böyle şeyleri. Hem sen babanı bilmiyor musun? O ne kadar güçlüdür. Kanseri yendi. Bu ne ki? Babam bir kurtulsun. Bisiklet falan hiçbir şey istemiyorum. O da binmesin. Evimizde olalım, üçümüz olalım. Başka bir şey istemiyorum. Toparla kendini Ömer Hoca. Ömer hocam. Hakan Hoca telefonda. İhsan, sen ne arıyorsun burada? Hocam hiç merak etmeyin. Full sterilim. Telefonumda alkolle sildim. Hakan Hoca konuşacak. Hakan Hocam buyurun. Duyuyor musun beni? Evet hepimiz duyuyoruz. Herkes duyuyor hocam. Beni şimdi dikkatlice dinle. Ameliyat ettiğin hasta karaciğer kanserini yeneli tam 3 yıl olmuş. Yükseltmiş hocam. Yükseltmiş. Çok fazla kanaması var. Göğüs boşluğunda bile var. Sanırım DIC oluyor. Turgut Hoca kan durumu nasıl? Biraz daha dayanabilir. Tamam güzel. Ömer Hoca dinliyor musun beni? Evet. Bak o senin ameliyatın. Kararları sen vereceksin.
pes ettin, bu iş bu kadar diyorsan bırak. Emin ol kimse seni suçlamaz. Ama şunu unutma, eğer böyle yaparsan kendini hayatın boyunca affetmeyeceksin. Şimdi burası Gümüşok'u unutman için güzel bir fırsat. Eğer burada başarılı olursan Gümüşok senin için sıradan bir anı olarak kalacak. Ama burada pes eder de bırakırsan o Gümüşok hafızandaki anı olmaktan çıkıp bir travmaya dönüşecek. Karar senin. Ben yapamam. Benim kendime güvenim yok. Bu hastayı kurtarmak için kendime güvenim yok benim. Ömer Hoca, her şey olur. Hasta masada kalabilir. Hayat bu. Ama bizim işimiz de bu. Biz doktoruz. Ne olursa olsun bizim işimizi yapmaya devam etmemiz lazım. Ama pes edersen kusura bakma dönecek bir işin kalmaz. Ve sen artık eski sen olmaktan tamamen uzaklaşırsın. Başarısızlıktan daha kötü bir şey varsa o da budur. Pes etmek. Sen bana şunu söyle. Eğer pes edersen bunun yıllarca sürecek pişmanlığını kaldırabilecek misin? Söyle. Üzgünüm. Ben bu ameliyatı yapamam. Hastayı kapat o zaman. Daha fazla eziyet etmeden kapat. Daha önce de dediğim gibi karar senin. Kapat telefonu. Böyle kapatılır mı Hakan hocam Allah aşkına ya? Yok. Ben mi çıkayım? Onur yer değiştirelim. Hemen şef. Ömer Hoca. Ömer Hoca bana bakar mısınız? Ben çok ameliyata girdim. Hakan Hoca ile bundan çok daha zor ameliyatlarda bulundum. Onca yıl gördüm ki eğer sen direnirsen hasta da direnir. Bak diren, göreceksin hasta da direnecek. Gücün yeter mi, gücü yeter mi bilmem. Ama dene, diren. Diren ki o da dirensin. Hasta daha kritik seviyeye gelmedi. Hadi Ömer. Hadi aslanım. Sen iyi bir doktorsun. Buradan pes edip çıkmayalım Ömer. Hastayı kapatacak mısınız yoksa? Hayır. Sağ hipotektomiye başlayalım. Kan stoğumuz yeterli. Ömer Hoca, bu konuda endişelenmene gerek yok. Aspirasyon. Aç. Hemostat pens. Pens. Vasküler klemp. Dikiş ve pens. Dikiş ve pens. Kes. Hocam, Ömer Hoca tekrar döndü ameliyata. Hocam, sizce Ömer Hoca bu ameliyatı başarabilecek mi? Kes. Kestim. Kalp ameliyatı bitmiştir. Hepinizin ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Hizmetli. Her ne kadar hizmetli de olsan hastayı kapatabilirsin değil mi? Bunu becerebilirsin yani. Tabii ki. Güzel. Leyla, bu acil bir durumdu. Başka kimse olmadığı için seni buraya çağırmak zorunda kaldım. Bu ameliyat bittikten sonra, ameliyathaneden dışarıya adımını attıktan sonra hizmetli görevine geri döneceksin. Anlaştık mı? Daha fazlasını bekleme. Hastanın içinde iğne falan da unutma. Unutma. Elinize sağlık.
Kes. Buraya tampon uygulayın. Orası tamam. Tam zamanında. Hala kanamayla mı uğraşıyorsun? Evet, halletmeye çalışıyorum hocam. Bak istiyorsan ben halledebilirim. Devralabilirim ameliyatı. Ben hallederim ama teşekkür ederim. Koter. Tamam. Yıkama. Aspirasyon. Yıkama. Sağ karaciğer damarını ve karaciğer kapı toplar damarını bağlıyorum. Hemostat bens. Dikiş. Burada. Kes. Kestim. Kes. Kestim. Ya arkadaş. Utanmasam mutluluktan ağlayacağım ya. Vallahi şu görüntünün güzelliğine bak ya. İşte bu. Evet. Eşimin durumuyla ilgili bir haber var mı? Ameliyat şu anda devam ediyor hanımefendi. Nasıl peki? Fazla uzun sürmedi mi? Ya şu anda benim size bilgi verme yetkim yok ama doktorlar ameliyattan... Babam iyi olacak değil mi amca? Ölmeyecek değil mi? Hay kuzum benim. Sana şöyle söyleyeyim. Şimdi içeride Türkiye'nin en iyi cerrahı ve de geleceği çok parlak bir doktor babanın ameliyatı için uğraşıyorlar. Tamam mı? Yani ben bu kadarını söyleyeyim. Gerisini siz anlayın. Tamam. Haydi bakalım. Löbektemiye başlıyorum. Koter. Kanama tekrar başladı. Bağlanan damarlarda bir sorun gözükmüyor. Peki ya karaciğer damarı? Onu şimdi bağlamaya başlayacağım. Kanamayı durdurmak için gelen akımı kessem yeterli olur. Değil mi hocam? Hayır. Damarlardan biri geri akım yaratabilir. O zaman ne yapacaksın? Önce karaciğer damarını tıkaman lazım. Yer değiştir. Hemostat ters. Dikiş. Aspirasyon. Kes. Kestim. Kes. Kestim. Yıkama. Yıkama. Aspirasyon. Kes. Kestim. Tampon. Tampon. Kanamayı kontrol altına aldık hocam. Turgut Hocam. Yaşam bulguları 90'a 50. Kalp atışı düzene girmeye başladı. Ne bakıyorsun? Rezeksiyon yapman lazım. Hadi değiş. Geçmiş olsun hocam. Hepimize. Geçmiş olsun hocam. Elinize sağlık. Hepimize. Kurtardı mı hastayı? Öldük öldük dirildik. Ama sonu güzel bitti. Ömer Hoca iyi iş çıkardı yani. Yani sonunda toparlayabildi. Asıl sevindirici olan Ömer Hoca ile Hakan Hoca'nın birlikte çalışmasıydı. Hakan Hoca oraya mı geldi? Devam ediyorlar.
Bence Hakan Hoca kendine çok iyi bir yardımcı buldu. Ben öyle hissediyorum. Belim ağrıdı. Vallahi benim çok ağrıdı. Belim. Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz öncelikle. Efendim sorularınızı yanıtlayacağım ama sırayla olursa çok sevinirim. Buyurun. Korkunç kazayla ilgili biraz detay verebilir misiniz? Tabii ki detay veririm. Yalnız detaylara geçmeden önce efendim Uluslar Hastanemiz hakkında sizi bilgilendirmek isterim. Efendim hastanemiz 1978 yılında tam da bu noktada dut ağaçlarının arasına 5 dönümlük Beyefendi bir kazayla ilgili bilgi alabilir miyiz? Ölü ve yaralı sayısını alabilir miyiz acaba? uzman doktor ve personelimiz sayesinde sadece Uluslar'ın değil bölgenin en çok aranan sağlık kurumlarından biri olmaktadır. Bunu da iddia ediyorum. Bakın ayrıca aramıza katılan yeni yıldız adayımız genç bir doktor Ömer Özen, fakülte birincisi aramıza Beyefendi katılın. kaç yaralı var? Biraz bilgi alabilir miyiz? Uzman doktorlarımız, başarılı cerrahlarımız Uluçınar Hastanesi'nin... Beyefendi canlı yayındayız. Yaraların son durumuyla ilgili bilgi alabilir miyiz acaba? Ya güzel kardeşim daha önce niye söylemiyorsun canlı yayında olduğumuzu ya? İyi günler Türkiye'm. İstanbul'da, gün ortasında, Uluçınar'da bir kamyon, bir bisiklet grubu. Elim bir kaza. Çok üzgünüz. Ama Uluçınar Hastanesi olarak bu kazanın da üstesinden geleceğimize inanıyorum. Çünkü Türkiye'nin en iyi cerrahları, en iyi doktorları bizde. Evet, sevgiler. Ben hemen içeri gireyim, ekibe bakayım. İyi günler diliyorum. Sağ ol. Hocam. Heh. Hocam sağ olun. Yani sağ olayım da niye hayırdır? Beni yüreklendirdiğiniz için. Vallahi özel bir şey yapmadım her zamanki tavrım. Yok, özel bir şey yaptınız ve bu ilk değildi. Daha önce de yapmıştınız. Daha önce Hocam siz Kemal Demir'siniz ve ben bunu biliyorum. ne taktım bu konuya ha? Takmak değil yani. Ben sadece benim için ne kadar önemli olduğunuzu anlatmaya çalışıyorum. Tamam anlattım bitti. Oldu mu? Tamam bir daha girmem bu konuya. Sizi sinirlendiriyor belli ki. Sinirleniyorum çünkü senin böyle şeyleri artık düşünmemen lazım. Sen böyle şeylerle uğraşacağına yukarıdaki ameliyatı düşün. Az önce bir adam ölüyordu. Hocam ben gerçekten size nasıl davranacağımı bilmiyorum artık. Sen Kemal Demir'i bir tarafa bırak. Az önce kurduğum cümlenin üstüne biraz düşün bakalım. Bunu düşünmüyor olabilir miyim sizce? Sen artık şu geçmişinden bir kurtulsana. Sürekli ama sürekli aynı ameliyata giriyorsun ve her seferinde başarısız oluyorsun. Ömer, bırak artık geçmişini ya. Ben adımı geçmişimde bırakmışım ya, onu gömmüşüm. Tamam bir sakin olur musunuz? Bir dinleyin beni. İyi tamam sakinim ben. Hadi bir dakikalığına sakin. Siz bana öfkeni, emeğini ne sağladınız? Yani bunu duyar duymaz anlayacağımı biliyorsunuz diye düşündüm. Yani daha önce de söylemiştiniz bunu bana. O yüzden ya bu lafı özellikle söylediğinizi düşündüm. Yani kalayım diye. Ya Allah aşkına bak, bunlar ince düşünceler. Kurnaz adam durumları. Sence ben, bak şöyle düşün, sen buraya geleli çok olmadı ama gene de beni az çok tanımışsındır. Mesela ben diyeceğim ki, ben gideyim Ömer'e şunu söyleyeyim. Ben böyle söyleyince de tabii o da hemen bunu düşünüp böyle yapacak diye tasarlamış olabilir miyim sence? Yani tamam ben yanlış düşünmüşüm. Tamam. Şöyle yapalım, empati kuralım seninle. Belki de sen böyle daha babacan bir cerrah bekliyordun. Rahmetli Hulusi Baba gibi, değil mi? Hani böyle babacan, sevecen, işte kol kanat geren, aman evlat ben senin işte mesut olmadım. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Ben Kemal Demirken de yoktu. Şimdi de yok. Ben hiçbir zaman babacan olmadım. Ama manyaklığım baki. Benim zaten sizden öyle bir beklentim yok. Ben sadece yıllar sonra sizi bulduğum için mutlu oldum ve bunu ifade ettim. Çok mutlu olma. Sen bugün çok hata yaptın Ömer. Ameliyathanede yaptıklarından bahsetmiyorum bak. Ameliyata alacağın hastanın sağlık öyküsünü bilmemek ve o öyküye bakmamak ne demek Ömer? Yani hastanın karnı şişiyordu. Ben kalbimin duracağını düşündüm ama tamam siz şimdi yine ben bahane bulmaya çalışıyorum. Kendimi haklı çıkarmaya çalışıyorum diyeceksiniz. Yok, zeytinyağı gibi üste çıkıyorsun diyecektim de aynı şey zaten. Haklısınız.
Hastanın sağlık öyküsünü gözden geçirmem gerekiyordu. Bir hata yaptım ama önceliğin kanamayı durdurmak olduğunu düşündüm. Kitabın dışına çıktın yani. Hani sen kitabın dışına çıkmazdın? Oğlum bu bizim gibilerin tarzı, sizin gibilerin değil. Sonuçta her vaka kendi içinde farklı özellikler gösteriyor. Ben de esnek olmaya çalıştım. Esneklik değil Ömer. Buna teşhis koyma kabiliyeti deniliyor. Ve teşhis koyma kabiliyeti tecrübeyle kazanılan bir şey. Ve maalesef bazıları bu tecrübeye hiç erişemiyor. Sen ne yap biliyor musun? Kitabın dışına çıkma. Geçmiş olsun. Duydun mu konuşmalarımızı? Birazını. Demiştim sana. Hakan Hoca zordur. Zor olması koymuyor. Ya haklıysa diye düşünüyorum. Son 5 yıldır yapmayı çok istediğim bir şey yaptın ve farkında bile değilsin. Neymiş o? Hakan Hoca ile ortak ameliyata girdin. Yaşayan bir efsaneyle birlikte çalıştın. Ortak ameliyat denmez ona. Adam daha fazla hata yapmamı engelledi sadece. Hocalar bunun için değil mi zaten? Ben anlamıyorum zaten bu kadar iyi bir cerrah burada ne yapıyor? Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Peki sence Mine abla neden burada? Şimdiye kadar gördüğüm en iyi hemşire. Onur da öyle. Peki sen neden buradasın? En parlak intern sendin. Sen neden Gümüşok'ta değilsin? Sen niye buradasın? Hepimizin içinde saklı hikayeleri var. Burada bizi birleştiren bir hikaye var. Ve ben tek tek herkesin burada oluşunu çok seviyorum. Gerisini de hiç merak etmiyorum. Ama şunu çok merak ediyorum. Sen neden hep bu kadar dağınıksın? Bir toparlayanım olsun diyedir belki. Ben gideyim. İyi ki sen varsın burada. Bülent, baksana bir. Gerizekalı, kim sana söyledi o ameliyatı yapmayı? Ne diyorsun Kemal? Bir dakika ya. Hocam. Sana Kemal Hoca. Tamam bırak. Sakin ol Kemal Hocam. O ameliyatı yapmanı kim söyledi sana? Söyle. Sor hocam lütfen. Ya tamam Allah Allah. sakin ol. Ya ne demek sakin ol? Çocuk öldü. Sen ne diyorsun? Kemal Hocam. Şunu ya. Ameliyat. Kendini çelirdin mi Kemal? Yapmayın. Kemal Hocam lütfen. Ne oluyor burada? Kemal Hocam sakin olun lütfen. Ne oluyor? Sen yaptırdın değil mi? O çocuğun ameliyatını sen yaptırdın. Niye yaptırdın? He? Gencecik çocuktu. Sen niye ameliyata soktun onu ya? Hayalleri vardı, gitar çalıyordu.
Bana dedi ki çok iyi bir grubumuz var dedi. Abi dedi ilk konserimizde gel. Gelmem mi oğlum dedim ya. Ya sen niye o çocuğu ameliyata soktun ya? Eğer ameliyata sokmak yerine dahiliyede ona ilaç tedavisi uygulasaydınız şu anda çocuk yaşıyordu ya. Sen niye böyle bir şey yaptın? Tabii ben sizi çok iyi biliyorum. İlaç tedavisi karlı değil mi? Ameliyat daha karlı çünkü. Bir de ailesi zengin, bol paralı. Yıllık hedefinize de daha çabuk ulaşırsınız. O yüzden değil mi? Bunun hesabını siz vereceksiniz. Bunun hesabını o ameliyatı yaptıran da yapan da verecek. Diyecek ki ailesine, kusura bakmayın çocuğunuzu biz öldürdük diyecek. Tamam mı? Sen konuşacaksın. Annesine babasına sen anlatacaksın. Bu hastaneyi ve ekibini gözeterek güzelce izah edeceksin. Ameliyatı kaldıramadı diyeceksin. Bünyesi zayıftı diyeceksin. Ben mi yaptım ameliyatı? Bu yaptı. Kim yaptıysa o söylesin. O çocuk kim öldürdüyse o söylesin. Anladın mı? Sakin olun. O çocuğu kim öldürdüyse gidip o anlatacak ona. Sen öldürdün. Çattık ya. Ne diyorsun sen ya? Bu ameliyata sen girdin. Hastayı sen ameliyat ettin. Kayıtları çoktan geçti bile. Buradaki herkes de buna şahit. Bunlar şahit öyle mi? Şahit misin? Desenize siz orada değildiniz. Arkadaşım söylesene bu vardı ameliyatı bu yaptı. Çocuğu öldürdü desenize. Tutun şunu bırakmayın diyorum ya. Kemal hocam lütfen sakin olun. Sen bunu tek bakan mı zannediyorsun? Kağıt üzerinde onlarca ameliyat yapmış görünüyorsun. Maalesef bunlardan birkaç tanesini kaybettik. Yani bu senin ilk kaybın değil. Alışmış olabilirsin. Sen ne saçmalıyorsun ya? He? Çalışmalarından memnunum Kemal. Ancak terbiye edilmesi gereken yanlarım var. Sen benim ismimi kullanarak doktorları benim yerime ameliyatlara mı soktun? Sana en iyi imkanları sağladık. Reklamını yaptık. Sayemizde bu ülkede tanınan, bilinen bir doktor oldun. Verdiğimiz sürece iyiydik, şimdi karşılığını istiyoruz diye kötü mü olduk? Bunları senden gizli yaptık elbette. Seni tanıyorum. Dik başlısın. Bak, daha ilk fırsatta hemen diklendin. Havlamaya, ısırmaya kalkışıyorsun. Bu hastaneden de, hastalarından da özür dileyeceksin. Bunu kabulleneceksin. Anladın mı? Sen nasıl bir insansın ya? Kemal hocam. Sen nasıl bir insansın? Kemal hocam. Bırak! Defol! Defolup gideceksin buradan. Bu hastaneye bir daha ne doktor olarak ne de hasta olarak giremeyeceksin. Bu ülkede hiçbir hastanede iş bulamayacaksın bundan sonra. Bunu ben kendim bizzat sağlayacağım. Sürüneceksin. Yok olup gideceksin buradan. Bu sektörden yok olacaksın. Bir sürü dostum vardı. Ben ölmeden önce bir sürü düşüm vardı. Ben ölmeden önce bir sürü aşkım oldu. Ben ölmeden önce bir sürü hatam oldu. Her şeye rağmen pişman değilim. Her şeye rağmen pişman değilim. Ama yine de bazen düşündüğümde
Ya hocam benim gelmem şart mı? Hani geliyorum bir şey olmuyor, bir faydam da yok. Burada da çok işim var bugün. Senin bir tane işin var. O da bu. Bu işi halletmezsek yanarım. Ben yanarsam seni de yakarım. Hocam benim bilmediğim bir şey mi var ya? Nedir bu kadar önemli olan? Tamam mıyız? Gidiyor muyuz? Sen de mi geliyorsun? Geliyorum tabii ki ya. O Ömer buraya gelecek. Ya hocam ben bakın bu işten iyice korkmaya başladım. Ömer benim çok yakın arkadaşım ve ben ona kötü bir şey yapmak istemiyorum. Ya ülkenin en iyi hastanesine en iyi şartlarla yine gelmeni sağlayacağız. Bunun nesi kötü? Ya ama hocam böyle zorla... Bak şöyle anlatayım istersen. Arkadaşın buraya gelmezse sen oraya gidersin. Hatta dur ya, sen de oraya gitmezsin. Orası da bizim hastanemiz sonuçta. Bu grupla işin biter. Eğer her konuda uzlaştıysak artık bir plan yapıp şu işi nihayete erdirebiliyorum ha. Ne dersiniz? Nasılsınız Hasan Bey? Ağrınız var mı? Çok şükür iyi. Nasıl oldu anlamadık. Demin hemşire hanım da anlattı. Diğer arkadaşlardan da yaralananlar olmuş galiba. Maalesef herkes sizin kadar şanslı değildi. Yapmayın doktor bey. Şu işe bak. Neyse şimdi bunları konuşmayalım. Eşiniz de kızınız bir an önce sizi görmek istiyorlar. Tekrar hayata dönelim derken... düştüğümüz hale bak. Hasan Bey, benim size söylemem gereken bir konu daha var. Buyurun doktor bey. Dinliyorum. Ameliyatınız sırasında bir durumla karşılaştık. Yine mi? İçime doğmuştu biliyor musunuz? İçimde bir sıkıntı vardı. Karaciğerinizde bir parça tespit ettik. Ve hemen müdahale edip tamamen temizledik. Gerçekten mi? Bana her şeyi söyleyin. Saklamayın. Hayır, zaten böyle bir durumu sizden saklamam doğru olmaz. Bakın, iç kanamanıza müdahale ederken tesadüfen denk geldik. Geçmiş sağlık öykünüzü de öğrenince hemen müdahale edip karaciğerinizi tamamen temizledik. Şansınıza benimle beraber çok iyi bir hocamız da ameliyata katılmıştı. O da bizzat ilgilendi durumla. Yani Hasan Bey, aslında bu kaza sizin için bir şans olmuş olabilir. Hiç zaman kaybetmeden karaciğerinizi tamamen temizledik. Teşekkür ediyorum doktor bey. Her şey için teşekkürler. Yalnız sizden bir şey rica edeceğim. Buyurun. Eşimin bu olanlardan haberi var mı? Henüz bilgi vermedik onlara. Vermeyin. Söylemeyin. Bilmesinler. Siz nasıl isterseniz. Yine de uzman doktorunuza mutlaka görünmeniz gerekiyor. Bir PET rapor isteyecektir. İhmal etmeyin lütfen. Etmeyeceğim. Teşekkür ederim her şey için. Rica ederiz. Tekrardan geçmiş olsun. Doktor bey, durumu nasıl? Babam iyileşti mi doktor amca? İyileşti. Merak etme. Kurtardık onu. Çok sağ olun. İçeri girebilir miyiz? Hayır, şimdilik buradan bakabilirsiniz sadece. Doktor bey, Hasan'da başka bir şey çıkmadı değil mi? Yani kazadan farklı bir durum. Hayır. Ameliyat sadece kazayla ilgiliydi. Çok şükür. Geçmiş olsun.